Naalakkersuisut siulittaasuata nunatsinni sulisinnaagaluarlutik suliffeqanngitsunut tapiissutit apparniarlugit oqaaseqareersorlu SIK-mit tamanna isumaqatigineqanngilaq. Sulisitsisut SIK ilaleraluaraat siunnersuutip itigartinneqarnissaanut isumaqataannginnerarput. Men vi er nødt til at kigge på. Inuiaqatigiit aaqqissugaanerat ikiorsieriaaserlu aamma oqaluuserisariaqarpavut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. SIK-mi siulittaasup suliffissaaleqisunut ikiorsiissutinik appaanissamut siunnersuut sapaatip akunnerata siuliani isornartorsiorpaa. Sulisitsisunili pisortap suliaq allatut isigaa. Allannguummi amerlanerusunut suliffittaarnissamut kajumilersitsissasoq taanna isumaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata nunatsinni sulisinnaagaluarlutik suliffeqanngitsunut tapiissutit apparniarlugit oqaaseqareersorlu SIK-mi tamanna isumaqatigineqanngilaq. Sulisitsisut SIK ilaleraluaraat siunnersuutip itigartinnissaanut isumaqataanngillat. Jeg er enig med Jes i, at det er et meget større billede. Jes G. Berthelsen isumaqatigaara ataatsimummi suna tamaat isigineqartariaqarpoq. Inuussutissarsiornermi inerisaaneq, ineqarnermut politikki, suliffeqarfinnut tunngassuteqartunut periarfissat ujartussavagut. Men jeg er ikke enig i, at man bare skal afvise forslaget på den måde. Kisianni siunnersuutip itigartinneqaannarnissaa isumaqatiginngilara. Ullutsinni ikiorsieriaaseq qiviassavarput. Inuiaqatigiinnut iluaqutaanersoq misissussavarput. Tassa inunnik suliffeqartitserusulersitsisuunersoq. Kristian Kielsen naapertorlugu inuiaqatigiit aaqqissugaanerat ikiorsieriaaserlu aamma oqaluuserisariaqarigut isumaqarpoq. Men vi er nødt til at kigge på, hvad der skal til for at motivere. Inuit suliffimmut qanoq kajumilersinneqarsinnaanersut paasiniaasariaqarpugut. Ilinniartitaaneq, pikkorissaaneq, tapersersuineq aamma ineqarnermut politikki oqaluuserisariaqarpavut. Inuiaqatigiit aaqqissugaanerat ikiorsieriaaserlu aamma oqaluuserisariaqarpavut. Inuttut imminut isumagisinnaanerup pilerinartuunissaa sulisitsisup pisortaata aamma oqaatigaa. Vi må ikke være i en situation. Apeqqummi tassaniiginnassanngilagut, ikiorsiissuteqaannassaanga imaluunniit suliffittaassaanga, imminut isumagineq pilerinartuusariaqarpoq. Det skal altid være mere attraktivt at tage vare på sig selv. Ikiorsiissutinik nalilersueqqinnikkut amerlanerusunut suliffissarsiornissamik kajumilersitsissasoq taassuma neriuutigaa. Nunattami karsiata amigartooruteqarujussuarneranut pisinnaasut tamarmik ataatsimoornermut tapersiinissaat pisariaqarsoraa. Fordi Grønland står i en situation, hvor vi ved, at befolkningstallet er faldende. Kalaallit Nunaanni innuttaasut ikiliartuinnavittut nalunngilarput. Siunissami pisinnaasutut aarlerissutiginngisimasavut maanna atuupput. Pinngitsaaliineq pineqanngilaq, kajumilersitsiniarneruna pineqartoq. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit juunimi suliffissarsiortut 1546-upput siornamut naleqqiullugit 232-nik amerleriarsimallutik. Kalaallit Nunaanni politiit 19-inik ukiulik Brian Adolfsen ataasinngornermi suli ujaaraat. Angut Qaqortumeersoq politiinit arfininngormat ualikkulli ujaarineqalerpoq. Tallimanngormat unnuakkut ataatsimut qiteqquttoq kingullermik takuneqarluni. Politiit, qatserisartut namminerlu kajumissutsimik ujaasisut sapaatip akunnerata naanera tamaat ujaasipput. Sulili nassaarinagu. Taamaammat ullumi ujaasinerput nangipparput. Pingaartut pisortaat Aqqalu Petersen ataasinngornermi ullaakkut oqarpoq. Brian Adolfsenip sumiiffianik ilisimannittoqaruni politiinut 70 14 48-mut attaviginnissinnaapput. But I think it's the biggest deal ever made. Thank you very much. Congratulations. EU USA-lu niuernikkut isumaqatigiissuteqarput. EU-kommissionip siulittaasuata Ursula von der Leyenip USA-llu præsidentiata Donald Trumpip tamanna ippassaq sapaammi saqqummiuppaat. EU-mit nioqqutissat USA-mut eqqunneqartut 15 procentimik akitsuusersorneqartarnissaat isumaqatigiissutigaat. USA-miillu nioqqutissat EU-mut eqqunneqartartut akitsuuserneqartassanngillat. Isumaqatigiissummi EU USA-mit sakkussianik nukissiutinillu pisinissamut aamma pisussaaffilerneqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Ivikkat naasut kuannillu tallivallaaleraangata Qaqortumi killorneqartarput. Ivikkammi tallivallaaleraangata nunami eqqagassat takuneqarsinnaajunnaartarmata ivikkat killorneqartariaqartarput. Ivikkat naasimaqimmata killorniarnerat Qaqortumi aqqusinereersut ilaata pisariunerarpaa. Tassa ivikaqarnermi tallinikuunnermi sivisunaarput suliarisarneri. Ivikkanummi killuissutip savittassaa taarserneqallattaasariaqarpoq. Savittassanik atuinangaatsiarpoq. Kisianni aliikkutappat suliarilugit. Ivikkat tallivallaaleraangata ukiup imaalinerani killorneqartariaqartarput. Tassa tallivallaarami nunarsuarmi isigisinnaajunnaaratsigu eqqagakkulluunniit isigisinnaajunnaaratsigu tassa tamakkua peqqutaanerupput. Ullut tulliuttut ingerlaneranni makkua killorneqareerpata nuna takujuminarsarniarneqarpoq. Siornatigut ingerlanneqartartut tamakkua ingerlanniarsarisoorput. Una kommuni allaffiga kaajallaleriarlugu maanga ingerlaqqissuugut allamut. Ungallummi ilaat aamma takuneqarsinnaajunnaalersimapput. Soorlu ukua ungallut takusinnaavatit qaangerlugit naannikuupput. Ungallut nuisajunnaarlutik. Aamma ukioq ajoqutaalertarami soorlu aputaajaanniarnikkut. Kuannimmi aamma ilaat inuttut portutigilersimapput. Tassa kuanni saanniinnikuugami uumalluunniit kipisinnaanngilai piiarneqarumaarpoq tassa. Sapinngisamik makkua tallivallaarnikkut piiarniarsaruarput. Ippernat aamma takkutillattaapput. Ilaana ippeqinaveequteqarluni iluaqutaagassuk. Uggornanngeqaaq peqarluni. Qaqortup illoqarfiata qeqqa naasimaqimmat ivikkanik kuanninik naasunillu killuisut ulluni tulliuttuni suliassaaleqinavianngillat. Tassa ilimaguara sialuit nakkaallattaaleriarpata kusanarsiarteqqitissaaq. Siornatigut taamaaginnavittarpugut. Tassa aasap ingerlanera tamaat ilimanaq. Taama nunarput naanikuutigisoq. Qanorooq naanialissavarput. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi aallakaatereerikkagut isiginnaarlugit. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.